je khebo ma phaini samo ma phaijaha. Ke tinini panda hugra, pandani panda hugra Ata Chandra Sadhan Jamatia, block ni president, chini takhuk district ni president Asiram Reang, chini honorable EM khoroksa chwng chini le bwrwi tongjago montri bodolo. MDC o bo keha se bung. Kokti bai ati khe se bungno chwng twi dul tongo hai khe. Bungno bo hambai khakchangma, khe chini amphayung Sodagar Koloi, tre tre manjak khainai, chini ata Nilonjoy, ata Sanjeev, tre bukhuk songrokno pa khapangni khakchangma hamjakma chibai yaphaio. Ang pho nang bai baksa no Bidhan Sabha o le ompi no ma rijao. Ang pho nang bai baksa pal no. Vote bachamo se 3 lakh. Pass omo bo 3 lakh. Vote le oro no mare vote pho Sodagar no se vote ri pass kheo ang pho. Nang bai le ang pho pal se. Khe tini koktwma sani hinwi phailaimo, koktwma khnani hinwi phailaimo khe. Abo chini MDC pho saha, chini honorable EM pho saha chwng. Abo Maharaja bai party hiye khelai tonglaijamo. Party khaini le ang pho muchuya. Dopha yoksamo lalaisinai. Chwng being bai kusupjak tongo, chini manthairok maya wng tongo. Chwng oro minority microscopy wng thangmani bai kholainai. Ni Maharaja pho phaiha, ang no pho, Komol nwng pho phaidi. Nwngno pho pa twisa tikle hatai hapung bororok nwngno bo sinio, nwng pho phai khe chwng le teksa phai mainai hinwi bung bai phaijamo se. Chini abo party le, chini abo Tipra Motha le tre tre juda, BJP, IPFT, CPM, ma ma party haiya. Abo kau buchiyani pandao no chini borok rok bo kau buchiliya rwgwi tini pho se ata Bidyut chol bai kho thana BJP o tre bai ha. Bongno samo tongo ang le, ata nwng le hano hamjakya na. Ang le nwng le kha thwi ang nang ha tini. Facebook o pho swi ri ha. Facebook o pho swi ri ha ang. Nwngno ang samo tongo, nwng le tongmai ni ya chwng bai. Nwng le ha hamya ya hinwi samo, nang kaha tini le srai sa. Chwng le bono uansuk tongmano, bung le chwng bai tongmai ni ya hinwi salai tongmano. Tini khe tum bai bai thai ha. Bwrang hwnkhe saka saka je ha ha hiye purbe bungni bung abo kok samo rok nang khe le khna kha sido. Purbe bo IPFT tongphu o kok sama rok. Wa kong ha bo Tipraland twi hacheng kolsa. Obono buchiyani no chwng le siya. Siyani bagwi se chwng le abo nok khungha bai pho BJP thangnai. Regani samung ma tangnai himo bai pho BJP thang sanai wngwi chwng le lama kwrwng lai tongo, kakrwng kwrwng bono chwng ma buchi lainai. Chwng nangmo mana. Chwng je saimo chwng tini ni lamayung. Chwng abo chwng Greater Tipraland sai tongmo. IPFT rok Tipraland saimo. Chini constitutional solution saimo. Chwng khna la lamayo. Brekhe lamai pa Tiprasa rok thansa khe. Chwng le thansa wngmaya le khe. Yongla serkaya hai chwng le wnglai tongo bo chwng, chwng le tre ma lenglainai kho. Chini borok rok chwng buchiyani bagwi no chwng le ma lenglainai. Chwng thansa wngni khe phaidi tini. Je chakri khenai, khnani simi chakri yakar phaidi. Tei Greater Tipraland maya sa chwng tei chakri kheya. School khenai rok school ta thangdi. Greater Tipraland maya khe chwng tei constitution maya khe chwng tei school thangya. College khenai rok college bondo khaidi. Gari thwi khe thwi thang china, thang khe thang china. Chini solution chwng maya khe tei le chwng le yakari le lama achuk le khna no pa Tiprasa rok thansa khe khna. 3 din, 4 din bising chini constitution solution chwngno mari phainai kendro sorkar. Khe chini borok rok khe tao se keha ni dile dokan ro achok khna tongnai rok tongnai. CPM no pho kok rinai, BJP no pho kok rinai. Sa khna ridi, ang CPM ma khai keha, BJP ma keha, ang nangno tini sa khna rinai. Abo chwng ADC hi achok tonglaimo. Muha pukri oro. Abono chwngle ADC election o bacha pho chwngle nangno pa sapaiha. ADC phai pho, sorkar achok pho, chwng montri chalai pho, nangno chwngle pa solution de khe ri maya. Mani bagwi hai kwrwi chini thio. Power ya chwngno. Brekhe power ya. Uttor Purbanchal, North East India, joto 10 ta Autonomous District Council tongo, buji hade. Chini hai ADC 10 ta tongo. Chini abo Assamo tinta tongo, Meghalaya tinta tongo, Mizoramo tinta tongo, chini oro keha khe pa 10 ta. Adamni ADC rao, adamni Autonomous District Council rao khe pa kaham khe cholo. Rang pho direct thango. Department pho, pa department tongbaio. Muha pho abo je kheni muchungo pa bra khelai, khelai tongbaio. Constitutional right, odhikar pa borok lai mai lai tongo. Chini oro khe, chini oro khe chwngno riya. 1984 85 bisio ADC kha rimo. Kha ri pho chwngno himi, himi maya khe tongha. Nang muito khedi hogra chagra rok. এই স্বশাসিত জেলা পরিষদ করতে দিব না, রক্ত thui rinai ADC kheriya. Hiye kungklo rao misil khelaimo muito de tong. Aphuru chini tabuk pho se chwng chini ADC no nairwngya. ADC no brekhe swbainai aboni chesta lajakmo se. Sboni amolo, CPM ni amolo. Brekhe, brekhe sa khna rwngta. Abo chini Honorable MDC, are EM, borom gwnang Dolly Reang ni department keni tongo, social education tei social welfare. Ajang le kung nini elaka o nwng chuba maya le mo ko. Boni department jono sikroi. Riya boni department se ADC o bungno riya khe se o Dolai bai North duita district se ri twi ha chwngno pak khain riya. Social education, social. Abo chini borom gwnang Deputy CM Sir Animesh Debbarma ni department agriculture. Agriculture no North bai Dolai, Dolai nung na le. Khuaisa pa Tripura o aswk ajang rok ni borok khe muha posi maya. Forest, forest 11 ta beat, fishery pho se Dolai se Dumbur, chwng abo Dumbur bai le bisi chalaya ne. Maya fishery ni muha pho maya ADC ni chwng oro. Are khe chwngno, chwngno power of transfer o, chwngno power riha pa order khe tongo, ADC no je je department tongmo pa yaphar. School pho naidi, junior basic, senior basic chini thio. Chwng khe, chwng khe college riya kya, high secondary riya kya, high school riya kya, ITI college riya kya, chwng khe kong bo khe twi ha so dirgo bosor CPIM. Nang pho hinglai hale, shanti sompriti chai, jatiyo upojati unnoyon chai ni Omorpuro satung, satung wate hinglaimo pa. Aro pho aino maino khai khitlango tha tha bu, bu hale ne. To, abo tongbai nale ro ba ba khe. Jelo thanai tongbai nale. Abo isa chak chak thanglaimo rok, twi thanglaimo rok. Ba ba khe sunduk bai tongbai khna. Purbe sundugo abo dosor amoni khati tonglaimo rok. Brahmo ADC o CPM sorkar, rajyo sorkar bo CPM sorkar wng tongwi chwngno butharni ADC no swkmani chesta kheha brang. 2002 o last abo chini borom gwnang thwi thangnai Debobroto Koloi oro bachai pass wng thangha. Bini amolo ADC o 300 master chakri lamo tere lachiya CPM rok. Bre ma kheha abo rajyo sorkar chakri laha deputation, deputation diye ADC o pa hoiha. Deputation mangni rajyo sorkar chakri lakhe 100 jon ni bisingo 70 jon amainai kungklao. 30 jon amainai chini borok. Hakhe ba rajyo sorkar lakhe ba kungklao rokni lab wngnale. ADC ke lamaya. ADC wngkhe norok tala di. Hiye abo bokhorok kuphur, kuphur khe khwnai kuphur khe tongnaima, tolam kwchak achuk tongnaima rok. Chini abo ADC o tongnai Ranjit Debbarma, Rajacharan Debbarma songrokno muthu toniha, niyok bondo khe riha. Police, ADC o police lanai hinwi chwng tabuk kok nailai tonglaimo. 1997 bosio police pass kheha, ADC o police ladi, police lamaiha. ADC o 10 bar council o nang kok salai khe automatic abo rule adopt wng thangnai, recruitment rule wng thangnai mo se CPM ni jorao sal habo council o discussion khelaiya, salsa bo discussion khelaiya. Mangni ADC o police tala thu. ADC o police lakhe mangnai, chwng pho phai manya da twi. Abo buphang ka tongnai rok, ma khe tongnai rok, bolong berai tongnai rok, pa lata koha koha ri khela, brang bari sanai da twi. Lama kaso, ke brang kirio. Abo chini borok rokni kungkhai para rokni sob police wngmo khe trele chalai si ang khe mwthak tongmo se. Sal ha ko. Brang discussion kheya, chwng phaiha, Maharaja ni sorkar phaiha, Tipra Motha phaiha, aat bar chwng discussion kheya, aat bar. Tre boini discussion khe khe chwng tabo ADC police lamainai. Obo wngkha difference. CPM bai chini oboni difference. Tipra Mothani difference, obo khe nini sorkar, obo khe nwng songchamo sorkar, nini jatini bagwi samung tangnai hiye Maharaja wngkhai phaimani sorkar. Takhurok mukhurok. Chini taklai se chini khorok bwswk chini employee pension la thangkha, khali 1500 jona pension la thangnai, 12,000 post khali tongo chini ADC o, chakri lanaima 12,000. Laya brang, chwng chakri lani hini abo rajyo sorkar thiyo rohomo pho borok approve kheya. Budget se nang uansuk nai laikrani budget brekhe chwngno thum tongha budget. Purbe CPM tongphu pho are, tabo BJP phaiphu pho are, abo se nang srai srai buchini nangnai. Abo buchi khangkhe trele chini borok le Tipra Mothani loriya, bubagra bai tongmo le tre lori thangmai siyangnai. Aboni bagwi ni chwng ma brekhe 26,000 koti taka bosio rajyo sorkarni budget kheo. So 26,000 koti taka. Bosi kehani khoros khenai ba, chakri ni lanai, development khenai, lama khenai, twi rinai, hospital khenai, tma tma pa kheni 26,000 koti taka budget, including chini TTAADC no rome, arikhe budget kheyago. Protek sorkar no kheo. Chini ADC no 26,000 koti taka ni chini ADC no kusu rang ri nang khna khe wanamo se thwinai. Oro se chini borok rok buchiya, chwng bini bai thwngjakmo. Brekhe chini ADC no khe 619 koti se rang rio. Kui 26,000 koti, kui 600 koti rang. 26,000 koti ni se 619 koti. Bobtwi ni budget no habo. Bhugolik ayoton naikhe, jaga torno naikhe, rajyo sorkar general area ni slai chini obo ADC torkuk. Hingke ba bhugolik ayoton naikhe chwngno rang bang rini kau. Borok population ya, population nai rikhe chwng pho pa ADC bisingo tongnai wansa Tiprasa khitong kolok khitong bara pa romye chwng tonglainai rok. Thuruksa tei wansa Tiprasa chwng joto tonglainai rok 15 lakh le ka tongo. 35 lokho ni 15 lakh wngkha khe budget 26,000 koti taka ni budget bwswk phai tong. 10-15 hajar koti chwng mai khai klai tongo ADC. Chwngno bwswli 600 koti taka. 500 koti taka hwnkhe abo brang deputation ni chakri rohormo. Pa borokno chwng beton risi paiha rang kwrwi thang. Tre 119 koti bai chwng ma khenai. Tre 100 koti bai nini market de khenai, o lama hamya de khenai, nwngno twi de rinai, lama de rinai, nwngno sak hamya khe rang de rinai, bithi de painai, school de sanai, brekhe khelai mansini, obo abono chwng purbe 71 bosor, 70 bosor rajniti khelaimo, kungklo rok chwngno abar khe thung tongo hwnkhe, chwngno ta hamtho, ta chatho, lama ta maitho, sikha ta maitho, pani no unoton ta khe tang brangni naidi, Teliamura rok phaini phaidi, Omorpur pho thang naidi. Abo kungklo rokni no para, noksing, brang khe twi maimo si naigradi, lama hammo si naigradi, chati chungmo si naigradi, school o master thangmo si naidi, chini borokni para o khe school o master thangya, lama hamya, twi hamya. Borok sorojontro se, borok kaisa conspiracy se, chwngno sukluye, chwngno tar sinaigani, chwngno twrwk twrwk borok kom khe. Are se chwng kom wng thangkha, chwngno kom khe 2026 o khe delimitation wng khe. Chini tabuk 20 ta seat ni 10 ta seat, 12 ta seat wng khe ba pai halai nwng ba. Nwng kap de tong, rwchap de tong, Boromura o abo ri khengwi bachalai de tong, mawnglai tong, nwngno tre kemo ha bo tre swng siya. Nwngno tre kemo ma khe ba borok ni songkha gori tongnai, borok ni seat kwbang nai, nwngno swngya bo sorkar khema, nwngno se bidesi hinwi rwkhlai sinai. Are khe sorojontro khe tongo se takhurok bukhurok. Aboni bagwi no iyo last fight mo tma. Maharaja last fight ni samo tma. Last fight mane bebak last ma khelai se tabuk le. Nangno last fight o phailai di himo tma, juddo khelai di himo tma. Chini Tiprasa rok tabuk last fight tab khe ang khe. Chwng tre bai khomaya takhurok bukhurok. Chwng tre bai khomaya. Nangni chwng sio, nangni nogo chakri nango, nini nok nango, twi nango, akhwi nokni nok phaima rok so se nok tang khaio. Bokti sorkar wng hala abo. Nok phaima rok, nok ani ajang keha mung abo Nuna Sorani. Nobojoy Reang para hi keha para tongo. Keni lama 19 lokho bai 16 lakh taka. 2022, 2022 o painima. Kudal bai phunga bo chao ya har khe. Pa rang kisai chapai. Lama se khe ya. Are ki khe khe o chini borok ni elaka o khe. Abo sorkar. Tao khe chwng unnoyon lama saile te lama twi nini chakri te 4-5 mas chwng nasinglai di takhurok bukhurok. Chwng twi saimo, twi saimo le abo kuani twi saimo bai wngya. Kolni twi saimo bai wngya, dumburni twi se ma sainai. Somudroni twi se ma sainai takhurok bukhurok. Constitution solution wngya khe chwng nijeni hao chwng alada keha rajyo wngya khe, alada kaisa chini system wngya khe chwng de bai khomaya. Omorpur se keha chini dukan kwrwi, Teliamura keha dukan kwrwi Tiprasani. O Tiwa aswk Tiprasa rok tongo se, keha pho Tiprasa ni dukan kwrwi, ar khe chwngno khe riya, norok nukna le? Rajnitik odhikar, orthonitik odhikar, pa ses khe riya chwngno, tre busu khe sinai nwng. Abo se chini borok rok khe bujiya, bubagrano se, bubagra thwiha, bubagra Pradyut Bikram thwiha, Pradyut Bikram desh drohi bujiya, ani khe salai tongo. Chini borok rok wng siya rok. Chwng le chini tao walainani kok ya. Bui bai le chini sotru ya. Nwng kok baha tong khe, nwng thik tong khe, chwng pal tong khe, bini le are se kiri se ma kharnai. Bui le are khe kiri se, nini manthai no chwng lak si. Chwngno pho mwthang tong di hinwi se ma sanai. Chwng si thik ma wngnai. Je michiya wng tongnai rok, dugayo achuk khlai tongnai rok, abo kormo kwchak phlekma hamjak tongnai rok, khna la rwbai di takhurok mukhurok. Tei bosi kai bwswk chwng, tei bosi bwswk chwng rajniti khelai sinai. Bini le rajniti kheboni phataro berai nai di, rajniti bro bro thang ha, bini le rajniti khe North East ni somosto Tiprasa rok kusu kusu. Chwng udaharon khe ango, bui bai thang khe Tripura le paiha. Tripura le Tiprasa rok, Tripura ni tei ha wng siya, bini ha. Je tongo pho, je odhikar tongo pho, abono pho chwng larwklai sina phaidi pal ye Maharaja bai kok phaimo je takhurok mukhurok. ADC je tongo, pa chwng le rilai tongo. Wai ha pho ADC sorkar, abo dikhe de khe kana di. Twi twi o chwng je maimo twi ri ha, ri abo khutung ri ha. Te nini kombol ri ha, gundar pho ri ha, nini phiyo chwng je maibo chubalai tong. Taklai chwng Phumpui school o purbe o 70 jona je borti khe o, taklai chwng bwswk khe ha, 1340 jona borti khe ha, puila o, tabo tei 100 jona borti wng ha, 350 jona hostel o ri ha. Chini hogra rokno, hoda okra rokno chwng 5000 khe bata ri ha, Maharaja kok samo chwng phai khe nangno 5000 bata rinai, hoda okra rokno sonman rinai hiye chwng pano ripai ha. Abo chini Bru rok, chini Riyang rok khe tongkho, borok kisa kok banglai tongmani, tini pho chini Kaskau rok phai ha, borok pho koyek din ni bisingo mannai, borok pho mai lai nai. Tei chwng nai nai ha, chini hoda okra rok, chini hoda rokni bagwi ADC 10 ghonta ghonta khe heritage village khe rinai, borokni office khe rinai, borokno aro naithokma khe borokni tongmung chamung pa khe nai. Scholarship chwng ri ha, ta loan ni bebostha khe tongo joto Tiprasa rokno chwng 5 lakh jora twi. Sud nangya khe sud nangya mani, guarantor nangya mani, free loan si khe rinai tongo, sud bai guarantor nangya khe chini Tiprasa rokni bagwi. Lekhani training, training ni khe ani ARDB department no, bre khe wal rinai, bre khe taul rinai, bre khe pung rinai, adunik poddoti rinai bai di, chwng training khe tongo. Saisto, nang oro ang Apollo ni gari hoi ha nang oro, oro ro pa health camp khe pai na. Tini pho aro khwai khe tongo. Chwng Apollo hai hospital ni doctor rok bai, brang ni bithi rok bai se Maharaja sao. Tiprasa rok le bikhra, mokol ni mukti krai tongo. Nang pho nukna purbe o ang media khe tongo. Sbo no ba kwbaknai, sbo no ba romnai, yakung sok bo bangmo, kha kwpla bo bangmo. Abo ba joto rugi rokno khosa lamai ang tongo, tabo health department phaiye Maharaja Apollo hospital ni doctor rokno tibui phaiye bre khe chwng nailai tong. Tabo pho tre kaiba gari kwtal pai ha chwng abo di hai. Keha khe permanent o Bidhan Sabha kendro se permanent keha gari tongnai oro. Pa Korbok ni simi twi do ompi dra bung abo lai se joto rugi soge pa member gari ta sopaiya Apollo ni doctor nurse permanent si oro tong sinai keha. Pastor chini joto juno keha keha ke chwng tabuk ta khe. Chini borok rok tabuk 1-2 tarikh o tei phu ang keha phai, keha chini ata phaimor saha. Ma kidney o stone. Tripura rajyo o sorkari hospital pho se cashless laparoscopy operation khe maya kho, chwng le waitham khe ha chini Kherengbar hospital o. Apollo ni doctor, nini Vellore ni specialist doctor surgical rok tubui se chwng le health camp khe se nang ni oro rok kwbangma operation khe phai pai kha, rugi ham kha. Nang abo keha keha operation thang khe ni khe 50,000, 80,000, 70,000 nang marinai. Chini BPL Card tongkhe nini abo Ayushman Bharat card tongkhe phaidi chini Honorable EM ni reference twiwi phaidi. Honorable MDC ni reference twiwi phaidi. Ang magna nangno operation khe rinai. Chini 1 tarik, 2 tarik o chini operation khe tongo. Maharaja da aje raisa tongo. Tipra Motha aje raisa tongo. Nang tamo khe ha 4.5 bosoro, 71 bosoro tongnai rok chini Tiprasa rokno boti hai khe ka. Chwng khe nangni mokolni muktwi si hwnwi nai, permanently Maharaja mokolni muktwi si hwnwi nai tongo Tiprasa rokni. Mono si ma muchilainai takhuk tei bukhuk. 1.5 bosor si, 1 bosor 7 mas si chwngle abo dike khelai tongha. Abo junta bo airport pho si kheni nai tongo. Aro Khumulwngo keha airport khe se plane step bakhlai di se. Aro se chini chwrai ha rok plane chaloknai kwrwng khelai, abo kwrwng khelai. Tei juda juda chini deputy CM song tma tma skill development ni parai salai tongo. Are khe je keha keha chwngle industry bo, stone crushing industry twiwi tongo, rubber industry tongo. Te 1 bosor 7 mas se chwngle ake khemai tong khe Tiprasa ni bagwi. Nang aswk juge juge tongnai rok le tmani khemai ya o. Mani mokolni muktwi hwnbai ya o, abo se chini swngmung takhurok. Abono proman. Chwng oro, chwng bai chwng hamya wngma kwrwi khe, chwng bai chwng abo kha chalaima kwrwi khe le bini le chwngno thwngnai. Abono bui jeswk bo luk phunuk thung nungo. Bui jeswk phano nangno abo hamko abo twi nok rinai, abo twi rinai ta khatungra khudi. Abo le sorkarni project se, project se. Chwng bo rinai nangno. Keha no bo badriya chwng bo rinai Maharaja ni sorkar se obo. Nang phaini ride chini oro honorable EM tongo. Nang phaini rikhe bung phai mainai. Bungni phaini khe Maharaja ni phaini nai, chini phaini nai. Nang phaini di chini MDC honorable Saudagar Koloi no bung phai mai khe chwng bo tei phai mainai chwng pal khe tei kotor khe tei bo shoktisali khe chwng final last choba khenai takhum brom khoro. Chini keha kwnwi leader rok tongo, rang hamjakmo, vote hamjak khe, nang khe pa thik si tongo, chini borok rok khe pa vote rinai rok khe pa thik thik tongo. Chini leader keha kwnwi khe MLA seat de mai jano, nok keha de tol khe tang mai jano. Post de keha mai jano, are onek kha koilai tongo. Akai constitution solution wngkhe chwng le pa chwng kau salaino chini chwngno khelai maio. Ta Mizoram, Mizoram o khelai tongmo di, tabo chini Meghalaya rok khelai tongmo di khe, Bodoland rok khelai tongmo di khe. Chwng khe ba kongklo rwbai, brekhe angkhe kathi kolmo di khe, chwng koljak tongsinai. Oroni no baithang ni nangnai takhurok khorok, Maharaja no bungpho last khai di sa tongo, paithak chobani sa tongo, loge saimo se tei besi loge ya, tei 4-5, tei 3-4 mas nangno loge saimo se takhurok khorok. Arpho ompi kendro le pa thik si tong tobo ang naimo. Oro le tre Tipra Motha no meeting maya. Oro korbo ompi le tre le imang pho tanu di ang le tini nu buji kha. Ang pho oro nini cherai bo ang pho buji. Are pho chini bisingo kok ta bang lai thu. Miya ki ompi ni, ompi o nai di. Borok ni chukli siya le miya ki ang training hiye Kherengbar hospital o bijona training hiye nurse training complete khe phainai rokno 6 mas ni bagwi training khe rinai lamo. Ma khe abo khe are si do. Abo nurse course khe phainai rok. Borok course khe phai khe practical khe ni sujuk mai wng tongo. Brang khe brang ano phai sapaya sa. Chwng aro Jirania Mandai aro aro rogo course khe complete khe phai ha. Practical le ma khe ya khe chwngno practical khe ni je sujuk khe ni. Hingke naimo brangno srok sujuk rilai ya pa Tripura ni je khe, khe ni muchunai. Brangno sujuk rinai khe abo potrika o riye pa no la. Potrika baha phaya, baha phaya. Porikha ni madhyome merit list khe la. Aro Chakma pho mai ha, Riyang pho mai ha, Debbarma pho mai ha, je list, je merit, je kwrwng wngnai, swimanai borok mai ha na. Abo se miya khe chini MP, chwng bai chwngno abo walai rwni naimo nai di. Brekhe Debbarma no sro rima. Are, muha pho se, abo rok le, ang le press meet khe bo sa. মূর্খের স্বর্গ বাস ইয়ে। Mura bosia, apprentice tma. Nurse job, au apprentice training ni nurse job ni chwng bai chwng walai ne ma, walai kok si khe tongo chwng bai chwng. Me khe ongpio no hale, ta khe mo song bai, abo chini Bru rok no se are khe thepa tong ha, walai lai di, re lai di hi se. Chwng le are khe dopha bai dopha le, are khe swkang lai ni ma kok ya, chwng dorjo sorjo ma rong lai ne takhoro mukhoro, o jora chwng bai chwng walai ne kok ya. Tre tre chini borok rok, chini Tipra Motha no bul buchi tongnai, chini Tipra Motha o phaiya tongnai, brang no se chwng pal khe ma buchi lainai, phaidi, tale pal bahama wng lai sinai, bubagra ni loge wai hale chwng nai nai lai sinai, break khe bai khok laini, aboni bagwi se chwng chesta ma khe lainai. Hingke tre le bisi sasiya, takhoro mukhoro, je kunu somoyo health related, Takho ani ARDD department ni ang wok rok, tok rok, pun rok rohorwi tongo. Phainai, tao dakti no phainai nang oro sub zonal to phainai. Health camp rok pho nang je pho nango. Nang oro jodi malaria manjak kha, tma wng ha, tma kheni nang, tma khene chini leader rok tongo, chini borok gwnang Asiram Reang tongo, bungno sadi. Bungno waiha bo la hoi ha, re waiha, ang hoi kine kok kwrwi permanent si kaisa gari pho chwng.